Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ne ka sitho ding ula Pynjynsur no ya ka hukum ba Pynjari ya ka kyndon 144 CrPC dak ba Pynkelai ka kyndon san jong ka hukum ka ba khang ban pinlong ya ka rally ba iaid procession ha ka sngi vote jong ka election Lok Sabha ka ban long la South Rik ujliu kani ka rai ka lami hadin ka jingalang ha padeng u Deputy Commissioner bat ki sengsan perthai ki kertong bat ka sinjuk ki nong san charge nong ka briu nyutrat ka blawan ni minta di ki sengsan perthai ba per ka jela Habakran diklat pasai khobor UDC Ubadeiru Returning Officer ke Shillong Parliamentary Seat SC Sadhu ulayat hu berkiseng san perthai berka sunjuk kinong sun charge nong lapin pau bakim sngo ya ha ban pintre kam solansar ya ka kyndon 144 CrPC habaro ka ke district ka East Khasi Hills umta ulo ang balashimrai bak kyndon 144 CrPC kan tre kam no tang ka chaka nyo vote ban ki chaka ba marjan omshu habaro ka ke district Ula pentip ru balarai ben weng no ek kyndon san joko hukum ka bakhang banya rally but procession ndre ula patha apat yakiseng san perthai bakin ai ka jingtho lara kithmu ya rally ni procession but ban kodoru yakilenti ya khnang ban num pendik yaki pat ba nong lek nong wan but pinthut yak shong suk shong san kalau ke ba smok kanat ba nakaliang jong DC ha kanika damtan sangi nang yo du but UDC banyak keren yang kebedi waktu ka mat ka pangilawan yang keren teng ni sukmen ba UDC ba syem ya karai but dak baong ba katu ka section 144 ba impose kan de tang po ka jaka counting within the premises of the counting center kan umdei saba ani bro ko ka district katari ko way but ka harapan ke UDC ulah pediang ya kai ka bangi nadu pasi baningkong laong bangian nomla ban pediang ya katu ka point number 5 po to order kabam shah ban yami pai ba bam shah ban yai rally de ki pai ba de nak liang ka tu ngai scam hai ki nam bai mon dia so wong kon sa pen bra pai ba de kata hi nak liang ka tu so ban pau ka bami nak ni ka meeting jo nak sudah pen pendu batu DC ini ka demokrasi ini ka por ka bangi celebrate ka demokrasi bagi ni du ba job kidan ka hok bakin mi ban lekmen ya ki ketong ka baki ki kersan ketahi nak kalian begini mereka wega jika part nak kalian dari untuk parti tolong ba mo ya kipat ba apa kini umur tolong tiba jai kinum penongkam ya no mo kaban longka food ya ka songsek songsengan bani skam ba ni long ki kup bajulong mo kipat nak guna nokor ketahi ka request nak kalian doni ko ka parti kami open up yang ini open sengi house nya kan orang isu juga ke nagilang di parties kita various issues pang to ka imposition of section 104 wa ini dong ba kam datan jumu to ho i ong ba nakalang ka DC do impose of the area for counting fine dari ban impose ya bro ka ai ni hakmut kinalang dong ka parties NDP ru ana ni perhat ikan ni padu na pau i mania hi support ya ka review on the book mo itu ka jingra ka meeting ka bala ilang mensua BC le rai lang berapa ni book yang itu right paling ba num dan su ka sesuatu itu pemerintah ha cata ka counting ka independent tadi ka kan min baki kam ke ka section yang pengen jadi itu la counting again bit na like mana tadi kan maintain ka yang BC ustaz halong nan yang dungi pol parti su pemilihan kia ya film nang ba kege bro kinum mo nya baik ti su sign ndan kono ba la kubet nang kuntai pa eta no kati sang de dongi ru hi bang ya pakhat man tagi kena school dungi pun dungi yo bile 4th semester 6th semester jingja kami kemariang ka ba la kunjat surok pun disking di hum yeng view system banyak ba em kang jing ya rap nya cha de bakang di kelas 11 di first year ka ba kinang room kasih kelas ka ba kinaba suet ka bakal exam untuk kita bisi ke fees college kita shit entah baca kelas dekat ai ka jing suk di san ganya men tu mer bajop te ladam sebru bom job te nilai kita hat yang mereka jing kwa dong request dong bisi dong ba di candidates kena ai ka root ki dong ki da job na ikinya ba kila penting ke tang nur ka at the same time. So what I would like to affirm is that this after consulting with all the stakeholders, we have taken this decision. At the same time, we would like to
appeal to all people and all people of the district and political parties is to ensure that they have to support the district administration and cooperate with the district administration in terms of maintenance of the law and order. And if there is any violation in terms of creating any law and order situations or violence, that will be dealt accordingly. Otherwise, that particular point will be relaxed.